السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد، فاللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. ذكرنا أمس أيها الإخوة والأخوات من دلائل صدق نبوته صلى الله عليه وسلم أنه أدى مهمة الرسالة ومهمة الأنبياء على أتم ما تكون، فنقل أمة من الشرك إلى التوحيد، وذكرنا مدى صعوبة هذا الأمر وخطورة هذه المهمة، وترك الدنيا زاهدا فيها وهي تحت يده صلى الله عليه وسلم. اليوم نذكر دليلا آخر وهو متعلق بما ذكرناه أمس، وهو إن مع صعوبة هذه المهمة وخطورتها، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان واثقا من النصر، لدرجة أن القرآن في مكة يعطينا بشارات ونبوءات بانتصار المسلمين. فئة قليلة مستضعفة مضطهدة يقول الله تعالى في شأنها، ده في بدايات نزول الوحي. يقول الله تعالى مثلا من هذه النبوءات التي تحققت، وربما عندما سمعها المشركون في البداية ربما كانت موضع سخرية عندهم. الله عز وجل يقول: أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر. الكلام ده إمتى؟ يعني تخيل إن هذه الآية وهي نبوءة عظيمة، هذه الآية تتلى على مسامع المشركين ربما وهم يجلدون المؤمنين المستضعفين، والآية تنزل بهذا التحدي الرهيب الذي يكسر كل المقاييس وكل التوقعات. كما ذكرت، لا يبعد أن يكون المشركون قد سخروا من هذا، والقرآن سجل كثيرا من سخرياتهم، لأن كل مقاييس الأرض تقول أن أسباب الغلبة في يد المشركين، اللي حصل زمان هيحصل تاني، كلها سنن، تلك الأيام نداولها بين الناس. لكن المؤمن المستضعف في ذلك الوقت كان على يقين أنه سيهزم الجمع ويولون الدبر، وسيهزم الجمع ويولون الدبر في كل حين، والله غالب على أمره. ولذلك لا نريد أن نستطرد، بس لا يجوز للمؤمن العاقل الواعي بالتاريخ أن يحكم على التاريخ بالساعة التي يعيشها. التاريخ ده مش سنوات، ده قرون، ممكن تحكي قصة قرنين في جملتين. فاوعى تيأس. الله عز وجل يقول هنا لهذه الفئة الأولى: سيهزم الجمع ويولون الدبر. وهذا تحدي كبير ما كان للنبي صلى الله عليه وسلم أن يعلنه وينسبه إلى الله إلا إذا خرج من قلب يثق بربه ويسكن إلى ما يوحى إليه. يعني النبي صلى الله عليه وسلم لو إنسان دعي ما كانش هيعوز إحراج. طب ليه أنا أقول الكلام ده كده بهذه القوة وأنا مستضعف وأتباعي يقتلون أمامي؟ ولذلك الناس تتواصى في العادة بالكتمان لما يديرون، ويقولون من فساد الأمر والتدبير إعلانه قبل الفراغ منه. صح كده؟ لكن النبي صلى الله عليه وسلم يعلن في بداية الإسلام هزيمة هؤلاء من الأحزاب المجتمعين ضده. ولذلك جاءت معركة بدر وانتصر فيها المسلمون. كانوا كم؟ حوالي 300 واحد انتصروا على المشركين، وكانوا يمكن أكثر من 1000 واحد. وكذلك أيضا جاءت الأحزاب بعدها، ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا: هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما، فنصرهم الله تعالى بالريح. الشاهد هنا أن هذه نبوءة، مش حكاية
سينتصر المسلمون، لا، وانتصروا. دي مش فكرة النبوءة هنا. فكرة النبوءة هنا أنها قيلت في زمن الاضطهاد، وفي زمن يستبعد أي أحد بكل المقاييس العسكرية والفنية أن ينتصر المسلمون. فهو مش مجرد نبوءة عادية يمكن أن يتوقعها إنسان، لا، ده هي نبوءة تخرق التوقعات المعتادة عند الناس. يبقى هي ليست مجرد نبوءة، لكنها نبوءة وبشارة تخرق الأسباب التي اعتاد عليها الناس، وتحققت في زمنه صلى الله عليه وسلم. يبقى حكاية نقل أمة من الشرك إلى التوحيد ليست دليلا قائما بذاته لكن أو وحده، بل يضاف إليه أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم أعلن من خلال النص الإلهي من البداية وأتباعه يضطهدون، أعلن أن الغلبة للمؤمنين وللمتقين. ومجرد إظهار هذه النتيجة لا يعلنها إلا إنسان على تمام الثقة بموعود الله، وإلا لو عنده شك بلغة السياسيين ما هيحرجش نفسه، لأنه كمان يومين هيظهر الأمر وينفض عنه الناس. فاللي عاوز يضحك على الناس ما هيعملش كده. فالشاهد هنا إن طبعا احنا كل يوم بنقول ايه، يعني ايه، قطفة وزهرة من هذا الربيع، لكن لما تجمعها كلها مع بعض تقدم أعظم دليل على صدق نبوته صلى الله عليه وسلم. لكن الوقت لا يسمح إلا بمثل هذه الشذرات. نسأل الله تعالى أن يهدينا جميعا سواء السبيل. اللهم أمين، وجزاكم الله خيرا أجمعين. الله يبارك فيكم. لو نلتزم بالهدوء يا شباب، الله يرضى عنكم أجمعين حتى تتم الترجمة للشباب المنتظرين. Yesterday we were talking about strengthening our faith in Allah subhanahu wa ta'ala and in His Prophet sallallahu alayhi wa sallam. I mean, believing in the true prophecy of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. We said one of the clearest signs of the truthfulness of the message of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is that he fulfilled the mission of the prophets. What is the mission of a prophet? Is to turn people from shirk to tawheed and to connect people with Allah. And this is exactly typically what the prophet did. If he does what a prophet does, he must be a prophet sallallahu alaihi wasallam. And we said he's not turning regular people from polytheism into monotheism. He's turning the Arab, at that time they were very courageous and very generous. And we talked about how this was a challenge for anyone. And the Prophet ﷺ fulfilled that task perfectly. And he was also zahid and abstaining from the luxury of this life. So he didn't do it to gain any worldly benefits. And we explained that yesterday. Today we'll add another layer to that argument. And that is, even though that task was extremely hard, the Prophet ﷺ had absolute trust that he will be victorious. Even at a time when his companions were being persecuted and tortured, and very few in number, the Quran would make this huge prophecy, nubu'ah, or promise. Allah subhanahu wa ta'ala says, سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرِ. Those multitudes who are gathering against you will be defeated, and they will turn their back. وَيُوَلُّونَ الدُّبُرِ يعني الظهر. In Arabic, you expect it to be plural, يعني وَيُوَلُّونَ الْأَدْبَارِ, because they are a group of people. But here it says, and they will give you their back, not their backs, their back, as if they will be defeated, as if they are only one person, to emphasize their total defeat. This is at a time, I would imagine, when it was revealed, some Muslims were being persecuted, and some of the polytheists were laughing at these statements. Because
at any military standards, any human standards, no one would imagine that this group of people will be ever victorious, because they do not have the means of victory. So this is not just a promise or an expectation or a regular prophecy based on your analysis of the situation. This is a prophecy that breaks all of people's analysis. It breaks all people's expectations. It goes beyond what people would analyze how people would analyze the situation. And it promises an absolute result than people would ever reach. And that is those little or few people will be eventually victorious. And this became clear at the Battle of Badr. As we mentioned yesterday, the Prophet ﷺ had to leave Mecca, and many of the companions left Mecca already, but the mushrikeen did not leave them alone. They were chasing after them, and they met in a place called Badr, and this is where the Battle of Badr happened. 300 Muslims facing more than 1,000 pagans. And those 300 people were victorious in that battle that was called Al-Furqan, the decisive one, because it is the battle that distinguished between truth and falsehood. And Muslims gained that trust in their iman and in their means, even though it was very humble. But it gave them that great inspiration that they can confront those mushrikeen, no matter how big and how many these multitudes are. So the point here is that we have here, in very clear terms, a prophecy that was 100% fulfilled during the time of the Prophet ﷺ. And this prophecy was something that would go against any human expectations. So it's not, مثلا, I would say, wallahi, next year the economy will be like this, or in 10 years the economy will be like this. This is not a prophecy, because you can analyze how things would go, but here we're talking about something that doesn't agree with what you actually see, that doesn't agree with the standards, military standards of both camps at the time of the Prophet ﷺ. So not only the Prophet ﷺ turned people from polytheism into monotheism, but he had absolute trust in Allah subhanahu wa ta'ala that he will be victorious in spite of the great difficulty he had to face, sallallahu alayhi wasallam. And this is again a typical example of fulfilled prophecies in the Quran. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan.